¿Me puede decir su nombre? Mi nombre es Janet Soria Huerta. ¿Y cómo yo de nuestra oficina? Me lo recomendaron. Me habían hablado que viniera y que eran muy buenos. Okay. ¿Qué síntomas estaba sintiendo cuando llegó a nuestra oficina? Me sentía quemazón en los pies, no podía caminar, me dolía el cuello, se me dormían las manos, los pies, tenía muchos síntomas. ¿Cómo afectó su condición a su calidad de vida? Me sentía, no podía rendir en mi trabajo, me sentía cansada, no quería ni que me hablaran y me sentía todo el tiempo irritada. ¿Qué tratamiento recibió previamente antes de llegar aquí? Tuve que estar yendo al médico y no me daban nada por 3 meses, puras pastillas, y no me alivié nada. ¿Qué cambios ha sentido desde que recibió atención quiropráctica? Me he sentido muy bien, no me duele nada. La primera cita, todo cambió. El humor, el carácter, se me quitó todo automáticamente. Perfecto. ¿Qué le diría a alguien que tiene dolor y que está considerando cuidado quiropráctico? Se lo recomiendo al 100%, que no lo piensen, que vengan. Gracias.